Tijtlakakilijtok XEANT, Uechtekapan Tlajtolhuikaketl, katli mopantia ipan ojkali Josefa Ortiz de Domínguez tlen 2, Tamunzoc, Tancahuich altepetl, tlaltokayotl San Luis Potosí, Mexko, ika se tetikayotl tlen 10,000 watts ipan teposkakiuili 770, iuapan tlen iuexka ni tlaltikpaktli ipan sentikatlaltikpak kakiuili www.inpi.gob.mx/ecosgobmx/xeant.php. Uejkatepostlanojnotsaloni katli kiajkotlalia maseualtlajtolmej, kuxtekatl, nauatl iuan pamej. Uelis titlanojnotsas ipan 01 482 36 702 54. Titlajkuilos ipan ajakatlajkuilolistli 489 126 65 62 o ipan tepostlajkuilol ecos_xeant@inpi.gob.mx. Ni se sentikamaseual uejkatepostlanojnotsaloni katli kitlakechia Mexkotekikatl Sentikamaseual Euani, INPI. Ni uejkatepostlanojnotsaloni XEANT, Uechtekapan Tlajtolhuikaketl, tlen mopantia Tancahuich altepetl, tlaltokayotl San Luis Potosí, Mexko, mitstlaneui tijtlakakilis. Nauamaseual Mijtotilistli. Se kakiuili kampa tikajkotlaliaj tomaseualhuika, totlajtol, iuan touejkapantlalnamikilis, nikan titlapeualtiaj. Tlen uelis tijhuexmatise, maseual nauatl nemachtilistli. Ueyi tekikali tlen kampa kinnauatia maseual tlamachtiani tlen ome tlajtoua tlen tlatskijtok ipan se ueyi tekikali tlen tlamachtilistli ipan ni tlaltokayotl San Luis Potosí iuan tlen tekikali tlen kampa kintlakechia tlamachtiani. Amechtlaneui amojuanti antinouampoxua tlamachtiani, tetame, tename, iuan nochi amojuanti katli techintlakakiliaj, techinteuantiti tlen pan ni se iuan ome tonati tlen metstli marzo, tlen pan ni xiuitl, tlen kampa tikilhuichiuilise maseual nemachtilistli, kampa tijtzontiaj 51 xiuitl, iuan tikaxiliaj 81 xiuitl tlen pan ni tlaltokayotl San Luis Potosí, tlen mochiuas ne altepetl Tampamolo. Tampamolo amechselia ika nochi ininyolo. Nepa tiamechchiaj. Tla tikaxiliaj 10 kauitl iuaya 8 pilkauitzi, 10 de la mañana con 8 minutos, 10 con 8 minutos. Tlen nika titlakilise sempa seyok tlayolmelaualistli. Mexkotekikal Sentikamaseual Euani, INPI, ika itlapaleuil Sentikatlakuitlauil Uejkapantlalnamikilistli, Tlatemolistli iuan Maseual Nauatl Nemachtilistli, amechtlaneui nochi amojuanti ankixpantise tlayejyekolistli tlen ankiselise tlapaleuilistli ika machiyo uejkapantlalnamikilis panolistli, tlapaleuilistli katli temaktiliaj hasta 100,000 pesos. Tlen uelis titlajtlanis ni tlapaleuilistli tlen hasta 22 tonati tlen metstli febrero tlen ni xiuitl 2020. Ajkemej uelis tlajtlanise ni tlapaleuilistli? Nochi nauamaseual teyoualmej katli mosentilijtokej iuan kintlakechia teyoua sentikanechikolistli tlen kampa ixnesi kiajkotlalise iuan kixpantise iniuejkapantlalnamikilis ipan ni sentikauejkapantlalnamikilistli. Kenijki iuan ajkonke uelis titlajtlanis ni tlapaleuilistli? Moneki tikixpantis tlasiuiltilistli tlen katli temonekilia ipan inon tlanauatili katli mopantia ipan https://www.gob.mx/inpi, o ximoaxiti ipan tlaixpantiltekikali INPI, ipan Sentikamaseual Nauatl Tekikali o ipan ni uejkatepostlanojnotsaloni. Mexkotekikal Sentika Masewal Ewani INPI, ika itapalewil Sentika Tlakuitlawil Wehkapan Tlalnamikilistli, Tlatemolistli iwan Masewal Nawa Nemachtilistli, amechtlanewi nochi amojuanti ankixpantise tlayejyekolistli tlen ankiselise tlapalewilistli ika wehkapan tlalnamikilisme. Tlapalewilistli katli temaktilia hasta 150,000 pesos. Ahkeme welis tlahtlanise ni tlapalewilistli? Nochi nawa masewal teyowalme katli mosentilihtoke iwan kintlakechia teyowa sentika nechikolistli tlen kiahkotlalise, kikuitlawise iwan kiixpantise iniwehkapan tlalnamikilis ipan ni sentika wehkapan tlalnamikilistli. Kenijki iwan ahkonke welis titlahtlanis ni tlapalewilistli? Moneki tikixpantis tlasiwiltilistli tlen katli temonekilia ipan inon tlanawatili katli mopantia ipan https://www.gob.mx/inpi. O ximoaxiti ipan tlaixpantil tekikali INPI, ipan sentika masewal tekikali o ipan ni wehkatepostlanojnotsaloni. Tlen tikaxiliah 14:11, 10 de la mañana con 11 minutos. 10 con 11 minutos, tikintlahpalouah tlen ni ama katli moxowinamiktokeh, tlen ni nanantzi Petra Santiago, tlen ni ama tlen Tamarindo Mexicano, tlen tlatzki Tampamolo, kitlahpaloua itelpoka Rodrigo Flores Santiago, tlen melauak paya Tamarindo Mexicano. Nohkia tlen tlahpaloua Catarina Reyes González, ni ama tlen moxowinamiktok, techtlakilia nohkia ne Puente Tampamolo, kitlahpaloua Mario Chávez Rojo, tlen melauak paya tlen Puente, tlen ne Tampamolo. Iwan nohkia tlen tlahpaloua Blanca Nereida Santiago, ni ama moxowinamiktok, techtlakilia ne Kuatlamaya, kitlahpaloua itata Jerónimo Reyes Jiménez. Iwan nohkia kinintlahpaloua Ana Guadalupe, Jerónimo Santiago, Ana Luisa Santiago, Leonardo Santiago, María Luisa, iwan José Catarino, ni tetlahpaloli, bueno, iwan nohkia María Magdalena. Ni tetlahpaloli kititlani tlen Jerónimo Reyes Jiménez, tlen melauak ne Kuatlamaya, tlawel pika tlen kichijtokeh se tlakuali, tlen pika tlen monechikose, tlen ni kiweyimatise tlen katli ni ama moxowinamiktok. Pero nika tikintitlanilise ni ijiktzi naltzi wikatl iwan nimantzi tlakuepilis sempa ika amojuanti pan ni kakiwili. Tlen tikaxiliah 14:16, 10 de la mañana con 16 minutos, 10 con 16. Tlen nika tlakilise ni ijiktzi wikameh tlen temaktilise ni tomasewalikniwan ayakachtini tlen ewa ne teyowali Tepozoapa, se itlakotonka tlen tlatzkia Coxcatlán altepetl, iwan nohkia tlen pia tikintlahpalouah tlen nochi tonawa masewalikniwan katli tetlakilia Tampamolo, Coxcatlán, tlen pika Tampamolo, nohkia pika tlatechtlakiltok Catarina iwan itlawikal Mario, ma kiselikan se weyi tetlahpaloli, tikitase kema sempa tiase pika tlen tipaxaloti, tlen kijtowa moxowinamiktok ni ama, tlen ni ama martes 24 tonal tlen ni mestli febrero. Nika nohkia tijmachiltiah Eladia González, tlen melauak ne teyowali Kuasinquila, Tampamolo, tlen ma tlanojnotza tlen tlaltokayotl Monterrey ipan tlapowali 812 893 83 11. Tlen ni ama martes 25 tonal tlen ni mestli febrero, tlen ni kitlahpaloua itelpoka Moisés Hernández González, tlen melauak Apodaca, Nuevo León. Tlakilise ni wikatl iwan nimantzi tlen ni tlakuepilis pan ni tlahtolwikalistli. Tlen tikaxiliah 14:21, 10 de la mañana con 21 minutos, 10 con 21 minutos. Tlen nika titlaikilihkeh tlen ni ijiktzi wikatl motokaxti Tototl, ka ni tomasewalikniwan, masewalmijtotiani ayakachtini, katli ewa tlen ne teyowali Tepozoapa, se itlakotonka tlen tlatzkia Coxcatlán altepetl. Nika tlakilise sempa seyok ijiktzi wikatl, nohkia ka inijuanti, pampa tlen tijmatij pan ni se kawitl pan ni tlahtolwikalistli, tijmaktiliah tlen tlaixpantili ka setzi tlen tlatzotzonalwikatl, tlen iwan ni ama tikijtose tlen nika itztoke ni ayakachtini, kitlaewa ne Tepozoapa, katli kiixpantihtoke iniwika pan ni kakiwili. Nika titlaekilise seyok tlen wikatl motokaxtis Elowikatl. Wajka titlaekilise wan noantsi titlakuepilise sempa pan ni kakiwili. Tlen welis tijweixmatise masewal nawak nemachtilistli. Weyi tekekali tlen kampa kinnawatia masewal tlamachtiani tlen ome tlajtowa tlen tlatskihtok ipan se weyi tekekali tlen tlamachtilistli ipan ni tlaltokayotl San Luis Potosí iwan tlen tekekali tlen kampa kintlakechia tlamachtiani. Amechtlanewi amojuanti antinowanpoxwa tlamachtiani, tetame, tename, iwan nochi amojuanti katli techintlakakilia, techintewantiti tlen pan ni 1 iwan 2 tonati tlen metstli marzo tlen pan ni xiwitl, tlen kampa tikilwichiwilise masewal nemachtilistli, kampa tijtzontia 51 xiwitl, iwan tikaxilia 81 xiwitl tlen pan ni tlaltokayotl San Luis Potosí, tlen mochiwas ne altepetl Tampamolo. Tampamolo amechselia ika nochi iniyolo. Nepa tiamechchia. Tlen tikaxilia 10 kawitl iwaya 28 pilkawitl, 10 de la mañana con 28 minutos, kempa tlen nika titlaekilise sempa seyok wikatl motokaxtis Tekipachol Wikatl, ka ni ayakachtini tlen ewa ne Tepozoapa se itlakotonka tlen tlatzkia Coxcatlán. Tlen tikaxilia 10 kawitl iwaya 34 pilkawitl, 10 de la mañana con 34 minutos, 10 con 34 minutos. Tlen nika tlen sempa tikonpowise ni tetlajpaloli kampa tlen ni pilokuechpiltzi Edson Jair Hernández niama moxowinamiktok, tlen kitlajpaloa Beni, nohki kitlajpaloa Ramón, iwan imachikniwa Aldo iwan Liz, tlen kitlamelawa Monterrey, tlen nika nohkia tlen kijtowa nika tetlakilia tlen ne Cerro de la Cruz tlen tlatzkia San Martín Chalchicuautla. Nijuanti techtlakilijtoke pan ni nalok, tlen selika se weyi tetlajpaloli tlen nochi nijuanti, iwan nohkia katli teyawalme katli pika nochi konpantia, tlen kiselika se weyi tetlajpaloli tlen pan ni kakiwili. Tlen nika tlen tikaxiltoke 10 kawitl iwaya 35 pilkawitl. 10 de la mañana con 35 minutos, nika titlaikilise se ejektzi wikatl tlen motokaxtis, nika motokaxtis Kema Kinaka Asi, ka ni ayakachtini, ketlaewa ayakachtini o chinchin, ketlaewa ne tasakil, ketla kiyekana Santiago Bartolo Dolores. Tlaikilise wan nimantzi tlakuepilis. Tlen tikaxilia 10 kawitl iwaya 38 pilkawitl, 10 de la mañana con 38 minutos. 10 con 38 minutos. Tlen nika tlaikilike ni ejektzi wikatl ka ni masewalmijtotiani ayakachtini tlen katli ewa ne tasakil tlen tlatzkia tlen ne Coxcatlán altepetl. Pia tikintlajpaloa nohkia tlen kijtowa nika Barrio de la Cruz, tlen ne San Martín Chalchicuautla. Wan tlakuel pika nohkia tetlaikilia sekinok teyawalme tlen katli kitlaikilia ni teposwikatl, nohkia ketlamelawa tlen ne tlaltokayotl San Luis Potosí, tlen ne Monterrey, Nuevo León, pika nohkia tetlaikilia tonamasewalikniwa, tlen pika tikintitlanilia tlen se weyi tetlajpaloli pan ni inalok tlen ya makiltiwi tlen ome tonal, bueno, tlen nechka ya titzontise tlen ni mestli febrero, iwan monechkawia nohkia mestli marzo, tlen pika nelia tlen hasta owe yowi nehnenti ni tonali, kema tikmatise ya tzontik sempa ni xiwitl. Ohka tlen nika nohkia tlen nimechmaktilis tlen ni se, bueno, se tlamachiltili, ni se tlaixpantili katli kampa ke mokualchichiwas nopa Consejo Ciudadano pan ni wekatepostanonotzaloni, tlen katli kiyekana nohkia ni tekikali ika masewaltzitzi, Instituto Nacional de los Pueblos Indígenas, pampa tlen monawatia ipan tlanawatili, ipan se tlanawatili tlen xitlawalistli ika ni INPI, pan 9, pan fracción 21, pan apartado A, fracción 2, iwan 14, kampa kihtowa ni tlen tekikali Instituto Federal de Telecomunicaciones kimaktilis se tlen kakiwili kampa welis tekakistis ni towehkatepostlalnotsaloni XEANT AM, pampa kihtowa kipia nohkia monawatis pan tlanawatili 86 katli kinawatia nohkia ni xitlawalistli tlen Ley Federal de Telecomunicaciones, tlen ipan tlen kampa kisas ajakaixko iwan nohkia pan tlanawatili 8 pan fracción 4, inciso A, kampa kihtowa tlen ni Instituto Federal de Telecomunicaciones tlen pika kipatimaka tlen nopa xitlawalistli ika nopa tlen concesiones katli ke kiixpanti tlen nopa título cuarto ka ni Ley Federal de Telecomunicaciones iwan tlaixpantili, pampa kihtowa kipia motzontis iwan nohkia kipixtos nohkia se Consejo Ciudadano kampa kihtowa tlen kiixpantis nohkia ni wehkatepostlanotsaloni. Wahka tlen kinintlanewi nanameh, tlakameh, siwapilmeh, okichpilmeh iwan telpokameh, tlen altepemeh iwan masewaltzitzi katli itztokeh ipan se teyowali, iwan nohkia afromexicanas, nohkia tomasewalikniwa katli kitlakakiliah nohkia ni wehkatepostlanotsaloni tlen ma tlaijyekoka ipan ni Consejo Ciudadano, ipan ni amowehkatepostlanotsaloni XEANT Kochtekapa Tlahtolwikaketl, katli kinawatia nohkia ni Instituto Nacional de Pueblos Indígenas, INPI, pan ni tlen tekitl 2020-2022. Kampa kihtowa ni Consejo Ciudadano tlen katli ke monawatia kampa kipia tlaijyekose nopa teyowalmeh iwan altepemeh kampa itztokeh masewaltzitzi, nohkia afromexicano iwan tomasewalikniwa katli kichiwa nohkia nopa tlahtolwikalistli ipan ni towehkatepostlanotnotzal, tlen ni kihtowa ni tetlahtolmakani tlen kihtowa paya welis tlen nohkia tlahtose, kamanaltise iwan kisenkawase tlen nopa kamanali tlen kiampa iktzi mohnemiltis ni wehkatepostlanotsaloni, iwan kihtowa nohkia nika tlen kehkatza monawatis ni consejo, tlen kihtowa kampa kipia nohkia paya kiixpantis tlen kehkatza mohnemiltis, tlen kehkatza moixpantis ni teposkamanali. Nohkia kihtowa tlen ni kipia mokualchijchiwas ni teposkamanali ika tekichiwalismeh ika tlalnamikili, ika nemachtili, iwan nohkia ika kamanalmeh. Nohkia kihtowa welis moixpantis tlen nopa tlanehnewili iwan nohkia ika tlalnamikili. Tlen kihtowa nohkia welis tlaijyekose tlen nopa masewalmeh, teyowalmeh ika masewaltzitzi, iwan nopa afromexicanas, kampa kihtowa welis inijuanti nohkia tlahtose, kiihtose, kiixpantise katli kinehnewilia, iwan nohkia tlaixpantili ika wehkatepostlanotsaloni, o nohkia iwan nohkia katli kitlakakiliah ni teposwikatl. Tlen nohkia kampa kihtowa tlen ke mochiwas tlahtolwikalismeh kampa kiixpantis nopa tlalnamikili, tlen nohkia kampa tlen onkas tlaepanitali ika nochi tlen san se timasewaltzitzi. Nohkia welis tlen nika kihtowa tlen kiixpantis iwan kimanowis tlen nopa tlahtolwikalismeh ika konemeh, nohkia tlen nopa tikihtose tlahtolwikalismeh ika sekinok tikniwa tlen nelia kipia se tlatakanili, iwan nohkia tlen kenkatza kimanowia tlen ni totlalnamikili ipan ni toaltepe, Mexkualtepe, ipan ni tomexkualtepe. Nohkia tlen kihtowa nika tlen moelnamikis tlen nopa kamanalmeh iwan momoyawas tlen nopa wikatl ika tomasewalikniwa, masewaltzitzi, iwan nohkia tlen tikixpantise, timoyawase tlen nopa xitlawalismeh katli tikpia o katli kitpia ni timasewaltzitzi, iwan nohkia katli kipia teyowalmeh, iwan nohkia nopa afromexicano, iwan nopa tlahtolmakani. Nohkia tlen pika makilise, tlen kichiwase tlen nechikoli ika nopa Consejo Ciudadano, kampa kihtowa tlen paya mosenkawase, tlen kiitase kenkatza monemiltis tlen ni Consejo Ciudadano. Tlen kihtowa nohkia mochiwas tlen pika tlen kampa moixpantis, tlen pampa moixpantis tlajtolwikalismeh, nohkia onkas tlen nopa tikilwia talleres ika consulta, iwan sekinok tekichiwalismeh katli mochiwas tlen pan ni wehkatepostlan Notsaloni. Nohkia kijtowa tlen kitlajpenise pa inijuanti tlen nopa, pan nopa comisión permanente tlen kampa welis tlen kejkatza monemiltis nopa tekitl katli kiixpantis nopa Consejo Ciudadano. Nohkia kijtowa tlen kejkatza tlen mosentilise tlen ni Consejo Ciudadano, o kejkatza monawatis, tlen kijtowa ni Consejo Ciudadano pan ni wehkatepostlan Notsaloni, kijtowa kipixtose 10 tlajtolmakani, kijtowa kipiyalis se masewaltzitzi, tlen nohkia se kinipatimakas tlen nopa nanameh, iwan kijtowa tlen kitlajpenise se tlamachtijketl o nantlamachtijketl katli tlajtowa ome kamanali. Wan kijtowa nohkia ni kipia tlayejyekos pan ni consejo, nopa katli kiyekana ni wehkatepostlan Notsaloni, tlen nohkia kampa kijtowa kipixtos tlen kamanali, san ke ya nohkia inka welis tlen tlanawatis. Tlen kijtowa nohkia tlen pika nohkia tlayejyekose tlamachtiani, teyowaltekitini, iwan sekinok katli nohkia pa kinekise tlen kamanaltise, san kamanaltise kijtowa, san ke nohkia inka welis pika tlen inijuanti nohkia tlapejpeni, kipixtose nopa tikijtose ini kamanaltise o kijtose pika kitlapejpenise se kenijki. Kijtowa pika nohkia tlen ni katli ke mokawas consejero kipia tekipanos 3 xowitl, iwan tlen nopa katli tekipanose pan ni Consejo Ciudadano, kijtowa amo tleno kintlaxtlawise, tlen kijtowa tlen katli titekipanowa pan ni wehkatepostlan Notsaloni, amo welis titlayejyekose ke titetlajtolmakani. Wan nopa tikilwia amoxtli katli ke tlajtlani, o nopa tikilwia ika kaxtilteka tlajtoli requisitos, kijtowa timexkoejketl, tikpixtos nochi moxitlawaliswa, timexkoejketl tlen ika nochi moxitlawaliswa, o ika nochi xitlawalismeh, tikpixtos 12 xowitl, tlen tikixmatis tlen motlalnamikilis pan moteyowal, iwan nohkia kijtowa nika mitzpaktis tlen nopa wehkatepostlan Notsaloni, titlakilis, tikpixtos tlen pakili. Tlen kijtowa, tlen nohkia kijtowa amo welis tlen tielis titetlajtolmakaketl o ticonsejero, tla pika titekipanojki pan se tekikali, pan se weyi tekikali. Nohkia kijtowa tla amo pika titlayejyekojtok pan se partido político, o tla tielkia presidente municipal, regidor, diputado o senador, kijtowa nika. Kijtowa tlen ni katli kenkatza welis timoijkuilos, kijtowa kipia tikixpantis tlen se amatlajkuiloli, pampa tijnektok tielis, tlen tijnektok titekitis o tijnektok titlapalewis pan ni, ka ni Consejo Ciudadano, iwan tikixpantis moamatlaixneskayo, mocredencial de elector o acta de nacimiento, se carta aval, kampa kijtowa tlen moteyowal o momasewalikniwa tlen kijtose ke welis titlayejyekos pan ni tlen tlaixpantili. Nohkia kijtowa kipia tijkuikuitzos se amatl kampa tikijtos ke nelnelia, ke amo, kijtowa nika tijkuikuitzos se amatl kampa tikijtos tlen amo tlen titekititok pan se partido político o pika tikixpantia se tekitl ipan kijtowa pan seyok tekikali. Ke tla kipia pakili moaxitise pan 20 tonal tlen mestli febrero hasta pan 20 tonal tlen mestli marzo tlen xiwitl 2020, kampa ankixpantise amoamatlajkuilol tlen ke ankinektoke antlayejyekose ka ni Consejo Ciudadano, iwan kikawase amoamawa kampa kijtowa tlen nelia tzontitok tlen nochi nopa amameh kampa kixpantia ni amatlaixpantili. Tel wajka nopa katli tekitij pan nopa wehkatepostlan Notsaloni mechmapalewise tlen kejkatza welis anmonemiltise. Ni wehkatepostlan Notsaloni pika kixpantis se amatlajkuiloli kampa tlatzkijtos tlen nochi katli pika tlen welis tlayejyekose tlen ika consejeros ciudadanos, iwan katli amo, katli amo paya nesis pan nopa amatl, kijtowa nojkia welis pika antlatzintokase kenke amo mopanexti amotokax. O nojkia welis paya mosenkawas pa se nechikoli pan ni wehkatepostlan notzaloni. Tlen wehka tlen kijtowa, tlen ni Consejo Ciudadano, kijtowa ni kipia tlayekose tlen tomasewalikniwa, ke tlaewa pa se altepetl wan se teyowali, kampa itztoke masewaltzitzi, kampa itztoke masewaltzitzi, kijtowa ni Consejo Ciudadano, tlen paya tlayekose tlen nochi tomasewalikniwa, ke itztoke pa se altepetl, pa se teyowali, wan afromexicanos, wan sekinok. Tlen kijtowa nojkia, kipia onkas tlaixpantili ika teyowalme, altepeme, naname, telpokame, okuichpilme, wan sekinok. Nojkia kijtowa, moneki tlen paya onkas tlaixpantili ika koneme, se ake ke tlakitzontok 12 xiwitl, kampa nojkia kijtowa onkas tlaixpantili ika ni koneme. Nojkia ika telpokame, kijtowa ome telpokame ke tlakiaxilia 15 hasta 25 xiwitl, kampa nojkia onkas tlaixpantili ika ni telpokame. Nojkia kijtowa tlen pika, tlen kipia kininpatimakase tlen nopa naname, kipia elis tlajko naname, tlen kampa kijtowa nojkia welis tlayekojtose pan ni Consejo Ciudadano. Wajka pa se nechikoli kijtowa kampa kintlapepenise tlen, bueno, kijtowa nika pa se nechikoli kampa itztose tlen nochi, kampa welis motlapejpenis tlen ni ajketzi mokawas pa se nechikoli pan ni wehkatepostlan notzaloni. Wan kijtowa pan ni nechikoli katli mochiwas, mochiwas nika pan ni wehkatepostlan notzaloni, kampa kintlapepenise consejeros ciudadanos, mochiwas pa 21 tonal tlen mestli marzo, pa ni xiwitl 2020, pa ni xiwitl 2020, pa ni amo wehkatepostlan notzaloni, pa ojtli Josefa Ortiz de Domínguez, ika 2, barrio Tamunzoc, tlen tlatzkini Tankawich altepetl, ipan 10 kawitl ika ijnalok, tlen kampa kijtowa ni nechikoli, tlen paya monawatis ika kampa kijtowa kinintokaxtise tlen nochi ketla paya itztoke o ketla moaxitijke, nojkia kintokaxtise se presidente, se secretario wan se escrutador, iwan kijtowa kampa nojkia kinilwise tlen yankuik xitlawalisme ika ni teposwikatl iwan nojkia ika nopa Consejo Ciudadano, iwan nojkia kampa kitlapepenise nopa Consejo Ciudadano. Wan kijtowa tla katli pika amo mech, kijtowa nika, tlen nopa Consejo Ciudadano, nopa se kakiwili kijtowa kampa ke kijtowa ke amo mowantia ika nopa ni wehkatepostlan notzaloni, nion ika ni Instituto Nacional ika Pueblos Indígenas. Tlen kijtowa ni owehka. Wajka kijtowa nika nojkia, pa ni tlaixpantili, kijtowa ketla amo pika, ketla amo moitak pa ni tlaixpantili, kijtowa welis pika mosenkawas pa ni wehkatepostlan notzaloni, o nojkia kijtowa welis titlatzintokas pa ni wehkatepostlan notzaloni, o titlanotz pan tlapowali 482 36 702 54, iwan 482 36 702 55, o pan tlaixpantili ika masewaltzitzi, tlen Cárdenas, Tampacán, iwan Tankawich, iwan o kampa momelawas se tekikali ika tlaixpantili más nechkatzi. O nojkia welis antlajkuilose pa ecos_xeant@inpi.gob.mx. Kiampa tlen nimechyolmelajtok pan ni kakiwili, nikaltok niampa nikixpanti ni tlen tlaixpantili, katli nika tlen kimelawa kampa kitlapenise ni Consejo Ciudadano. Nika tlaikilise se wikatl wan nojkia nika momelawa towampox Moisés, tla wel kinektok kamanaltis nojkia. Nika tijmakilise se kentzi kakiwili pampa neli ya titzontitiyowi ni tlajtolwikalistli. Paya ximonochkawa. Neli tlaskamati miak, Martín, techtlanejtia ni micrófono, nika niwalajtok no nikinpaxalowa ni toikniwa. Pues kiampa ke melawak como tijpia ni, neli tikijtose tekitl ipan ni toradiodifusora, huajka amo kema ke ueli tijkahua se iselis, siempre tihualahuij tikinpaxalohuaj, para ke ampa ya nojkia inijuanti no moyolchikahuaj ka tojuanti, huan tijmatij ka inijuanti, huajka paya nimechtitlanilia miak tetpaloli katli antechkakijtoke, pika ijiliuis, pika nijtitlani tetpaloli pa Kuasinkila, pa intlapaloa Felipe González, intlapaloa nojkia Aurelio González, nohkia nitlajpaloua pa nocompadre Carlos, pa iuis techtlakilihtok, uan nohkia nitlajpaloua pa ya Fidel, Florentino, pa techtakilia pa Ikuasinkila, pues ma kiselikan miak tetlajpalouli, nikan niualahtok ipan ni totepos tlanojnotsanoli kampa technekil ni micrófono ni towanpoch Martín, pues nitlaskamati miak. Bueno, ma kiselikan miak tetlajpalouli, na notokax Moisés, pues ajuanti antechixmatij pa niualah pa Julio, tlaskamatikan miak. Bueno, nikan niitztok pan ni Difusora, niualahki nikan nipaxaloua, no nikinpaxaloua nikan katli nitekipanoua pan ni Difusora, pues ama nikan nikintlajpalos nepa nouikalua, notenexo, noikniua, tla techtlakilihtok noikni Francisca, Isabel, pika Margarita, pika nikintlajpalohtok, hasta nokomalehua, pika titlaneskeh, pika ya uiktlaya domingo techilihkeh tla kema niualas nikan nikintlajpalos nokomali Angelina, pika kuaxokoyo Catarina, itokax Agustina, pika nikintlajpaloua kuaxokoyo, pa nepa Mancornadero, nokomali Angélica, pika nouikalua nochi, sekinka nikimati katli intoka, pero pika ma techtlakiltoka, pero na nikintlajpalohtok nikan, niualahtok nikan nipaxaloua, axkema nel niualah tleya, porque kemanti axtla nopasaje, yeka axniualah, pero ama uelis nika para nika adelante, nika ni xiuitl, uelis seguidito no niualas, pues san nika tsikitl no techtekitlalkeh pan ni Difusora, pues ama nikan compañeros notlauikal moiselinemis, nikan no nipaxalohtinemis, nikan nimati tlake tekitl techtekitlalkeh, pero panima nesis mostla uiktla, pero nikan na niualtinemis pan se reunión, no nitlakaktinemis nikan, axnel techixmatij, uelis nikan katli tekipanoua, pero uelis no techixmatise teipa. Nikan no nepa. Le mando saludos la hermana Cirila, allá Coyoptojó, allá no entiende náhuatl, allí puro tenec. Le mando saludos allí de mi comadre Marcelina de Teotzen, de allá María Antonia, María Guadalupe, de andamos allá en toda la iglesia, ministra, conocemos allí todos los hermanos, allá La Peña, María Antonia, allí le mando saludo también, todas las hermanas, allí, Teófila, allá en la Colonia Nueva, allí le mando también le saludo, pero allí sí entiende, allí pa allá kikakij náhuatl kentzi, kimachiliah, pa allí nikintlajpaloua, y los demás, la maestra Elizabeth, allí en la Colonia Nueva, y su esposo Sadot, allí le mando saludos todos los que los conozco. Tlaskamati miak kampa na nimechtlajpalo. Na notokax María Juanita Flores Hernández. Nepa niuala Frijolillo. Ni uekatepostlalnotzaloni XEANT, Kuechtekapan Tlajtolhuikaketl, tlen mopantia Tankauich altepetl, tlaltokayotl San Luis Potosí, Mexko, kipanolti ikakiuil. Naua Maseual Mijtotilistli. Mostla sempa tiamechtlaneui techhuantise ipan ni tzajkakiuili. Xipanoka ika miak pakili ipan ni se tonal.